sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Lissi beebinukk lisadega 30 cm. Imearmas beebinukk on kui ehtne beebi, kuna nukku on võimalik päriselt joota. Hoolitse oma beebinukku eest ning hoia teda hellalt süles. Beebinukku komplektis on olemas kõik vajalik selleks, et saaksid nukku eest kõige paremal viisil hoolt kanda. Komplekti kuuluvad näiteks beebinukk, lutipudel, beebinukku mänguasi, sööginõu ja pudipõll. Kui sulle meeldiks proovida, kuidas beebi eest hoolitsetakse, siis on Lissi beebinukk just see õige mängubeebi, kelle peal turvaliselt kätt saad harjutada. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.